Нымах аалда пасталча аттығ проект пылтыр чуртасха кирілген. Аны тӧстеен хакас чонның «Ах тигей» культура кіні. Ол президенттің гранттар маринда 500 муң салковай утхан. Ол ӱс аймах чардыхча ирткен. Пастағызында ӱгретчілерні пу кӧрімҷе тоғынарға ӱгреткеннер. Анаң олар олғаннарнаң мультфильмнер чайааннар. Марығ кирексіністері хоостыра хакас оңдайлығ мультфильм тимнирге киректелген. Ползын ол алыптығ нымах, тип-чоох алай ба олаңай нымах. Марығның азах медіне читі мультфильм сых парыбысхан. Ана оларның чиңісчілерін алынҷа чыып таныхтааннар. Кызластағы чайаачы олғаннар гран-прины холға киргеннер. Пастағы орынға Индіркі Тӧӧ аалдағы ӱгренҷі Анастасия Осипенко турысхан. Ікінҷі орынға Аяна Сагатаева, Асхыстаң, паза ӱзінҷі орында Марк Саражаков, Ідӧк аймах кінінең. Оларның тоғыстары прайзын чапсытхан. Хоостар тіріл парчалар, хайдар хынығ, ниме, палаларның тоғыстары, ниме, хайди паалапчам. Ол мультфильм тоғызы, ниме, аар ол, анда нинҷе-нинҷе кадрлар, ниме, хайди, сорымнар суурарға кирек. Олар хыймыразыннар тирге дее, нимелерін, хайди тирге, ниме, чапсых пілдірче хайдар. Пу кічіг палаларның тоғыстарын кӧріп алып, позым даа идербинге килісті, ниме, но, ниме, тус полза, тоже сағыс пар анда. Мультфильмнер маринда аймах тема чарыдылған олғаннар тоғыстарынаң таныстырғаннар. Олар кӧбізі хакас тілінең тимнелгеннер. Че орыс тілінең парох полған. Пу пастағы мындағ чайаачы марығ аалдағы олғаннарға уғаа тузалығ полды. Уламох иң артыхтары пасха городта ирткен марығда пол килгеннер. Пастағызын піс чӧргебіс «Жар-птица» фестиваль международный. Анда піс ӱгреніп алғабыс. А че піске кирек полған аны тыыдыбызарға оборудование, мультстанок адалча ол. А піс араластыбыс «Арбузный грант», но анда пістің анда Хакасияда ол чарылған ол марығ. Анда аралазып піс, ну, утып алғабыс. Піс ол ахчаға сағынчабыс мультстанок пістің аалға, піс Индіркі Тӧӧ аалдаңзыбыс. Марығның салтарында ідӧк мультфильмнерні тимнеп, чыыт артарға хабасхан улусты алынҷа таныхтааннар. Олғаннарның чайаачы тоғыстары анаң айғасчатхан улустың кӧңнін илееде кӧдірібіскен. Паза мынаң даа андар наа пӧгіннер турғызарға оңдай пирген. Антонина Домочакова, Леонид Карачаков, хабарларға.